introduction na son siningye chap po nang litum lam ta julong ulo apa si lapuan si pijot det nang po ilitum ekhe kaningye la hello lake ilitum a det ke siksidul aron pensi kim siksidul ke det ki kim aron constitution ke det ki kim aron constitution pensi det kim la pensik sidul ka isi a constitution ko si ilitum pan ng batinilo sita labang so a sik sidul ilitum ke kroitit tepen pot ilitum adet ke non verbum la pensik sidul kapipud dia pan si ilitum aphan sarkar ejen atum ilitum aphan ilitum amunit atum aphan habit toy po hili papiot potiti lai huelam sigjit pen sigithan nangi sitanon ke condition ke lason galidet do halai hu ke cingki dang yal akam tanon ke avidet lo pindutin ya samson ke muapri arrange to pememetik lo nasi abatay tinta la tops ke doda mahut anta ilitum pan la siksidul ajakong kethan akamsi kece sarkar atung klember la UPDS hut talo la pena UPDS hut bangke 2.5 along election ka pedo ke Assam government le papitem nan pusi hala 2 paragraph 2 subparagraph 7 aja kong bangke cuhodai det lah hala bang suho da bangke lapen non KPLT KNLF man ini atumpen la som thok atumpen toks kidura non lamdan ke tok da bangke la election la bangke bangka pikem det lo lanco tagalilang long recap ke bangke ceton pan pidet nanji fusi cetok det lo long recap ilitum ang hoy cap fusi puwer titi sita ang hoy kalila ke abinong ke ang hoy talo la penke ang hoy along si along risi dunjile inoda monit jong si MSC hailete hala a constituency a homosti keduan a area ke long ne pelan jat tame munik kadok kabeta alang liputak lo